Sadangkan nan namo mati tadi kecek Allah, baghtatan. Arti baghtatan ko tibo-tibo. Apolai kito di akhir zaman ko. Kan banyak sabuah doa nak. Tibo-tibo je je. Mako jamaah tadi, mas, tadi mota je deh, mah. Tadi babecak je deh. Ya. Tadi bonda je deh. Ya, bilo mati ya. Kata-kata tak? Kata kita. Wah, banyak ado awak ko, sudah lah. Kadang ado dulu di Lubuk Buayo, sadangkan katupeknyo, sendok katupek di kadai. Nah, jadi api katupek lah, jadi malah anu lai, saparo masuak, jatuah tangan di kapalo. Kiro lah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, tu nan dikaji kini ko, ya, jadi apa, anu, ya. Jadi bajalan jo Honda. Ya, jadi bajalan kaki tu kemari, tapi panjang saketek. Sudah apa? Ko nan kito tangka. Kato nan buruak ko, kato nan indak disanangi Tuhan ko kito tuka, walaupun ko ndak katuju di salero awak, tapi kito ingin juo mandapekkan kabaikan dunia dan akhirat. Awak ingin juo. Ado direkam ado urang, antah iyo itu antah indak. Ya. Direkam ado urang namonyo bunyi siksaan mayik di kubua ko. Ya, direkam ado urang. Antah iyo itu tu hasilnyo antah indak, tapi mandanga iyo bana tak takawo. Pakiak dalam kubua, ya Allah, ampun ya Allah. Ndak tahan ya Allah, angek ya Allah. Tak tahu. Jankan kanai azab lah, mambayangkan kito marasokan kito parasaan kito di bawah papan dia. Inyo nak tahu. Kok sampai tibo ka hati wak parasaan tu, gaso wak di bawah tu. Iyo bana, ndak ka makan dikatoan. Apolagi sampai mandapek siksa kubur. Apolagi salamo-lamo di dalam api narako. Tu buku doa, wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Lapehkanlah kami, ya Allah, dari api narako. Tu baru direkam urang tu azab kubur. Antah iyo itu tu antah indak. Tapi iyo nak mandingan awak, ya, ndak lamak nasi tu. Ilang salero. Itu mako Allah Subhanahu wa Ta'ala nan paringan ka awak. Ka sia diparingan siksa kubur tu, hanyo kapado binatang. Kapado jin dan manusia, ndak diparingan. Sabab kalau diparingan, mungkin ado takawa makan surang lah, ya. Bakuiah kan amuah lah. Karajo itu nyo zikir, sumbayang, sampai bayia sadar. Sudah dah, kau tidak diisi lah. Ya, sehingga ada kecek, anu, la'amla'anna jahannam, sungguh Kami panuhi narako jahannam. Panuh. Sarugo di lapangan, narako dipanuhi. Cuma kito nan punyo kayakinan, wa bil akhirati hum yuqinun, yakin kito di akhirat, ko nan kito usahoan. Ko tabuek nan katibo nan lakang baa lai. Nan balalu tadi ndak bisa kito buek ingki, baa nyo caro kito mintak maaf Allah. Sudah tu lai kito istighfar kapado Allah, astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Ko dapek iyo jo aia mato. Turun aia mato wakatu istighfar tadi jo ati awak, sampai manetes aia mato. Sia kato Nabi, urang-urang nan mintak ampun kapado Allah dengan maneteskan aia mato, mako Allah haramkannyo daripado api narako. Baa ka manetes, ya? Iyo jo hati kito mintak ampun kapado Allah. Kapado Allah. Tapi kalau ndak jo ati, ndak ka kalua gai. Nah, ko. Marilah samo-samo kito jago lidah awak. Nyo, tukalah jo tahlil Quran tadi. Tukalah dengan tasbih, tukalah dengan takbir, tukalah dengan tahmid, tukalah dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tukar itu. Sabab kito ndak tahu doh bilo maso kito. Entah kini, entah beko, entah bisuak, entah saminggu lai, entah sabulan lai, entah satahun lai, entah ndak tahu kito samo sakali. Awak baa nyo, Awak dulunyo disabuan lai wakatu dalam kanduang tadi, tapi kan ndak takana dek awak tu. Ado takana dek awak wakatu nampak induak se? Ndak takana. Sadangkan wakatu kito ditiupkan ruh tadi ka dalam jasad kito, di sinan lah dikaba tu, bara umua awak lah dikaba di sinan, tapi sayang ndak takana dek awak tu, eh. Kana juo. Ko nan ndak tahu, nan ndak tahu awak ko nan paralu awak waspada. Kalau nan tahu, iyolah. Samo rasaki lah tahu awak. Lah, waspada. Alih kato lah dijamin Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha." Tidaklah sagalo nan marangkak di ateh bumi kan, kecuali Allah nan bagi rajaki. Ya, mako usaho je lah. Tapi nan umua awak ko kito dak tahu bilo ko. Entah 10 tahun, entah 20 tahun ko lah, 40 tahun ko lah, 50 tahun ko lah, 70 ko lah, 80 ko lah, 100 lah, ndak tahu kito. Ah, di ndak tahu ko lah, mako kito hati-hati. Sehinggo guru-guru kito tadi, wali-wali Allah tadi, nyo ndak pernah yakin doh. Bahasonyo, nyo kini mairuik nafas, ndak yakin jo nafas tadi, pasti ka kalua baliak nan isuak tadi. Takatunyo ingeknyo, hai, kapado mati. Sabab sadonyo dalam garisan Allah Subhanahu. Kan ko salah satu rahasio Tuhan, di bilo awak ka mati, dima awak ka mati. Itu adalah rahasio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah dulu di zaman Nabi Sulaiman. Urang tadi sadang di zaman Sulaiman, maningga jauah di lua nagari dek. Ah, baa caro di tuan buah lah, ya. Wakatu malaikat maut tibo di dakek Nabi Sulaiman, paja tu masih dakek Nabi Sulaiman, ya. Nah, sadangkan mati caro kini, awak di Amerika tu mati, ya. Ah, cara mati, ya, sabanta nyo. Ituang caro iko, ituang jam. Ah, apo caliak takana aja ni. Ya, dicaliak nan tibo tu. Ya, kan nan tibo tu malaikat maut mah. Tapasiak dek ati dah tu, agak cakap Nabi Sulaiman ko, ya junjuan, salang kandaraan ko sabanta. Kandaraan Nabi Sulaiman ko angin. Ya, agak cakap Nabi Sulaiman, ndak lamo tanyo Nabi Sulaiman, apo kira? Suruah pakai tanya, naiak. Ya, angin tadi. Dibawa dek angin tadi. Sabantanyo, tibo di lua nagari. Ha. Nyo tibo di sinan, malaikat maut tadi lah tibo lo di sinan. Sabab malaikat maut ko dia ka ketek. Sadang kalai gitu. Alam semesta ko sadang kalai gitu. Di ma awak ka mandok? Basobok dek. Ha, di ma awak barado? Ndak ado nan ka mapeh dek malaikat maut. Ha, tu nan ka mati. Samo jo nan batang kecek-kecek ni Nabi tadi. Yo, di rumah ko mati, nan ka mati rumah gaya, ado mati rumah sakik. Dia tu apo, ado paniang ah, ya kan? Kakanakan, ado bawa kakanakan. Ni atau, tibo di rumah sakik, tengok. Nan ka mati di rumah sakik. Tapi nan ka mati di rumah, nan ndak tahu lah samo sakali lah. Apo muka begitu. Waspada, kayak apa nabi, waspada, waspada. Nah, jadi, baa nyo caro kito banyak-banyak lai mangatokan kalimah-kalimah thayyibah. Kan acok diajakan dek guru-guru kito, nah. Agak caro awak kini ka duduak awak, Allahumma shalli ala, ka tagak awak, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka tidua, ka digabahan badan tadi, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tu adolah zikir nan paliang murah. Takana Allah, tasabuik namo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito ingek Allah, kito pun mandapek syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu kato Nabi. Iko nan diajakan dalam sumbayang lah. Sumbayang satiok awak ka manggaik awak, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado kato, ado jaga sumbayang tadi, satiok gerakan awak, jan pernah lupo manyabuik kalimah Allah. Walaupun kalau disambung ke nan lain, model tadi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, atau subhanallah, atau alhamdulillah. Ko nan kito, ko nan diinginkan oleh Nabi kito. Sabab kito mangaku umaik Nabi, umaik Nabi. Barati umaik ko urang nan maikuik Nabi. Nabi di jalan muko, awak di jalan balakang. Nabi ka suok, awak pun lai ka suok. Ado maso Nabi baranti, awak baranti doh, atau daripado nan buruak. Ado Nabi maso bataruih bajalan, yaitu di amal baiak, kito pun bajalan di amal nan baiak. Ha, tu baru namo kito pangikuik Nabi. Tu nan dahulu urang tu, kito, ha, tu, kito umaik Nabi ko ikuik suruah guru, suruah Nabi, suruah Allah Subhanahu wa Taala. Ikuik tagah guru, tagah Nabi, tagah Allah Subhanahu wa Taala. Atau sabab namo nan tigonyo sabana satu, yaitu suruah Allah dan tagah Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, paling kurang tu tadi, ndak nak ka abih langsuang dek awak tadi, ya, paling kurang dia ndak diansu-ansu. Kalau banyak diisi baco Al-Quran tadi, di banyak baco salawat tadi, di banyak batasbih tadi, kan lah kurang jo maso awak untuak bakato nan buruak-buruak tadi, apolagi mambaco aib saudaro kito. Ko paling sulit ko. Apolagi zaman kini, zaman fitnah ko. Nan buliah dipakecek ko surang, sia tu pejabat. Sia Jokowi presiden dak, dia pakecek ko. Tak usah. Iya. Siapa dia pakecek kan anu dia. Ada, anu kan aib dia tu. Apa Jokowi ya? Tu dak usah. Itu beda. Tapi kalau awak kan, ya, sabab masalah sinan adalah kritik. Badoso. Tapi kan kalau awak apa? Badoso. Ma badoso ke, minta ampun agak payah pado zina. Zina terus sajo ciek, ya Allah, tu nyo. Ndak ado paralu minta maaf ka urang. Tapi nan namo barunjiang ko paralu minta maaf. Ko nan paling saik. Nah, kalau bacawo, ya, lebih murah lah. Aja istighfar sajo kapado Allah sajo. Tapi nan barunjiang ciek ko, iyo tapaso awak minta maaf. Sabab sabalun kito salasaikan hubungan jo Allah, harus salasai hubungan jo manusia dulu. Ako ko saik. Ini je maraso anu lah, ya. Ya, kito kan samo-samo kan, samo-samo kan ni sajo. Kalau macam tadi lah, kalau urang ka sawah, sawah. Kalau urang ka lauik, urang ka lauik lah. Kalau urang pagawai, pagawai lah. Kato-kato dah, alai. Ya, ko urang suo, ko urang panggaleh, urang panggaleh. Urang sakolah, urang sakolah lah, urang bujang. Ah, sahinggo suatu kali Nabi tu kato, ya, suruah istighfar, "Ya Fatimah, padahal kanonyo mangecekan urang nan tibo ka Nabi sabalun tu." Agak ceramah, ya, apa? Ya, ayah tu, lai makhluk Tuhan jadi tu. Karano bantuak dia agak ganjil. Agak ceramah Nabi, mandaham ya Fatimah. Mandaham Fatimah, kalua dagiang. Sagadang sasaik samba gandang. Ah, kato Nabi, ko lah dagiang urang nan tadi, lah mati, ya, ko nan engkau makan. Jadi, satiok engkau mangecekan urang tadi, samo jo mamakan dagiang saudara engkau nan lah mati sabingkah. Jadi, kalau dikecekan satu kali, lah abih dagiang dah. Urang ciek surang tadi namo e, dipakecek satu kali, berarti lah satu kali ya, satu kali anu tu lah bara dagiang. Mungkin lah sampurno abih dagiang tu. Ah, ko paralu awak mangambalikan dagiang tu baliak. Bacaro dengan minta maaf. Nan paling murah dengan kito basalam-salaman di sudah sumbayang dan kito minta rila jo maaf. Mudah-mudahan Allah mangampuni doso kito. Sudah tu, alai ka Nabi caro ikuikkan nan baiak tadi, nan buruak tadi dengan karajo nan baiak. Mulai kini ka awak bawirid, ko karajo nan baiak. Ya, awak batahlil tadi, itu karajo nan baiak. Awak maadon jamuan tadi tu, tu adolah karajo nan, niat lah itu tu samo sakali. Bia nan dimakan tadi, bia nan tahlil tadi, bia sadakah awak samo sakali, tu Itu untuak sagalo nan maningga nan kito niaik tadi. Nah, jadi di sinilah kito basadakah, di sini kito babuek baiak. Itu nan katigo lai kecek Nabi, wa mut'imil ji'an. Lai amuah babagi, ya. Ado urang nan kurang, den, salang bareh, den, atau mintak bareh saikong, den, bareh putuih bana, padi alun batumbuah lai. Ha, ka jawab, ha, bawo je lah, tu sa ko aku ganti nah. Ha, ka bawo je lah, nan satekong ko. Tu adolah amuah namo tu wa mut'imil, lai amuah maagiah. Atau kini, tibo ari Kamih jo Jumaik ka rumah awak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jawab. Tunggu ntar, ya. Ya, bara mampu awak. Mampu sakawuang, agiah sakawuang. Ya. Ndak mampu sakawuang, ha, kok sasungkek ge, ndak mampu sasungkek, kok saliter ge, ndak mampu saliter, satekong ge, ndak mampu satekong, kok satangah tekong ge. Ya. Kok sifat Nabi, bah. Sifat Nabi satiok urang mamintak tu, ya, ndak ado indak doh. Pokok dek Nabi kok senek, bah, banyak. Maka Nabi ko dak ado pikia aja. Ya, sahabat ko salang pikia ko. Nah, lagi Nabi buka dengan timbang. Insya Allah. Ah, teka. Ini ndak buliah, bah, ya. Ya. Ah, kata ya. Deki tadi, sudah deki bagi tadi nak. Awak muang. Ah, awak lah umur 17 tahun. Ah, badan sancak ko. Ya. Indak mintak je ka urang rukuah ko banyak. Kami tu kan bisa nyo upah urang tu. Nyo upah kini sampai tu 1.000. Kan dulu kan ado, teringat. Ya, almarhum Buya, kan, carito, ya. Ya. Ado satu kali, nyo masalah, nyo pakai tu, ado urang sawah, Pak, ya. Ya, urang sawah muko, "Assalamualaikum," je. Jadi urang muko kan? Ya. Jadi urang muko kan tu agak paneh sikit, ya. Kito kata, iyo paneh badan lah. Badan apa, paneh? Paneh, paneh lah. Ya. Agak cek, ya. Waalaikumsalam. Ah, bikin. Sadakah, Pak. Jadi, deteh kawan. Badan nan sancak, sakuik ko minta sadakah rajo. Buek lah badan urang ko, ha. Ambiak tagak pangkua sawah. Dipakai tadi dia lugu, ya. Nanti disensiangan, ya. Kain, ya. Boleh pakai sawah pendek lah, mah. Bisa kain aja, bisa gitu lah. Ya, biko sawah, bisa sawah tadi. Apa pangkua tu, Pak, tadi? Dia pangkua tadi. Ya, hari pangkua. Ya, kenapa ya kalau coba aja? Ya. Nah, sudah ada. Ya, di bawah tu lah. Tu lah bingung, mana cara dia, ya. Aja, pakai, ya. Apa ka karajo lah, tapi apa juga pangkua tadi, ya. Ini pakai pangkua tadi, ya. Ya. Ah, sudah, bingung, mana cara dia. Ah, sudahnyo baik pulang. Pi pulang, diambiak, anu tadi, butir tadi, diisi je bagai. Ah, oke, oke, kalau isi, alah pulang, anu lai. Iyo. Tapi kalau awak di siko kan indak, awak diundang, antar pagi, itu ndak tahu. Itu bagian luar. Urang-urang nan banyak, nan indak mangarati soal tu. Wah, siko kan mang pusek. Sabab pesantren partamo di siko, pakiah partamo ado di siko. Urang lain tu ndak masuk. Cubo siko ndak. Cubo siko, maagiah niang aja dia, dia ndak. Assalamualaikum, jan niang lah dah. Sadakah lamak lah dah. Ado minta sadakah kan, ya? Ndak ado kan? Ya, kau tagak aja ya. Kalau tibo anak lugu ka rumah, saya tagak lah, ya. Kalau salah tu tagak aja, kawan. Saya bingung pakai tu, ya. Nah, namo tu? Tu namo wa mut'imil ji'an. Tapi nan utamo sakali kecek Nabi, nan tetangga kito. Urang nan paliang dakek jo awak, tu nan paralu dibantu. Misalnyo awak, tetangga awak paliang dakek, ko nan dulu. Itu mangko dalam aturan zakat pun takah itu. Dalam bahaso anu kan ado qarib, tu paliang dakek, ado nan partangahan, ado nan jauah. Jadi dalam awak bainfak, basadakah jo bazakat tadi, utamo nan paliang dakek dulu. Ya. Jan awak bazakat, urang bisan awak takana, urang sanak awak. Ndak diagiah doh. Ndak buliah. Putuih dek nyo silaturahmi. Ah, kecek urang lain diagiah, ado nan dakek rumah nan. Namuah maagiah, nan barhak lo ka rumah. Sabab kito di kampuang kan rato-rato miskin. Ya. Ah, miskin ko penghasilan kurang daripado nan dibutuhkan. Ah, dibutuhkan contoh kini, nasi bara. Nah, untuak apo? Untuak ka dapua bara. Untuak kabutuhan, ah, ni tambah lai, kandaraan bara. Sahinggo dek tu, hasil tadi indak mancukupi daripado penghasilan. Siapo kan? Nan dikaluan tadi indak mancukupi daripado penghasilan. Itu namo miskin tu. Itu muko awak di kampuang ko, sakik tu langsuang se nyo. Dia ado sakik, dia tu bagian sajo tu. Sabab kasado miskin je. Ko banda ba, anda kredit. Ko banda ba, anda dibalian anu. Kayo anda lah kayo jawi dijual dulu, tu anda tu je. Ya. Nan penghasilan tiok hari tadi, memang saketek. Apolai kalau kito pai basiarah ka lauak, kadang-kadang dalam saminggu dapek ka lauak 3 hari, ya. Dalam 3 hari tu, kadang kanai, kadang indak lah. Ya. Sudah, utang-utang. Ah, tando awak bansaik ko dari kampuang ko ndak. Ndak ado urang bengkel onda ndak mangaluah. Ah, kecek mangaseh wak. Kalau ndak ado namo, oh, ah, namo ko modal banyak, nah, sabanta mati bengkel. Ya, kecek, abang dah, abang, oh, bungka masin, nama, bara pitih tu? 300 ribu, ah, ko pitih satu, pitih satu. Ado dah diagiah deh. Kalau onda beko ndak diagiah, manyamak di siko aja. Kalau diagiah pitih, wak ndak kalua dah. Itulah sia. Nah, karano minyaknyo, mautang je, onda tabali dek nyo, tapi minyak tabali dek nyo tu. Sahinggo bara banyak urang juo minyak ko bangkrut, urang baonda. Ya, mati je nyo. Lah, pasal tu mati lah. Oh ya, untuang 1.000 nyo. Ah, ado urang bautang, saurang lah 11.000 dibawa. Lelang untuang 11 liter minyak. Nah, atu tando urang awak ko, ya, bansaik. Ado tu mangko magiah tadi, agiah nan tadakek tu. Kalau seandai awak mangalua langsuang magiah zakat tadi, kan ado sabagian kan namuah ado. Kalau wasiat, beko kato dibagi di tangah rumah inyo, inyo, ya kan? Inyo buek langsuang. Nah, bagilah urang nan paliang dakek jo awak. Baco niat, ya. Haza zakati malina, inilah zakat harto kami. Ha, nah. Ha, sudah tu dibagilah. Kalau ditantu duo asnaf salapan tadi, bagilah. Bara ado asnaf di kampuang awak ko? Ado tigo, agiah nan tigo macam tadi. Ado limo, agiah limo macam tadi. Tapi agiah nan paliang dakek dulu. Kadang di sana ditingganyo. Urang lain, diagiah. Ah, tu ndak buliah. Berarti kito ndak wa mut'imil ji'an. Walaupun awak diagiah nan kawan, sabab nan dakek bana nan tingga. Sabab nan tahu sakik sanang awak, urang nan dakek jo awak. Takah tu dak? Ya, kasiah awak lai. Kana awak dakek, walaupun dunsanak awak bana ado, tapi inyo jauah. Muko tetangga awak tadi nan, tu nan paling karib jo awak. Samo macam ni, ata urang badunsanak ko nan jauah tu banyak salah satu itu. Tibo urang lain diagiah, tibo dunsanak. Kadang basakik di Jawa, di Jawa ado kalua sakolah, sakolah dijuanyo pai ka kampuang. Basakik samacam dia. Ado agiah urang jauah sudah. Kok di kampuang, kalau lagi di Banjar je. Agiah dulu awak baliak kakak dulu. Ya, awak malah zakat, siapo malah zakat, Kak? Ado adiak, ado kakak, nan dalam sini, ado agiah. Ndak buliah manarimo sia nan urang dalam tangguangan awak. Ndak urang malah zakat. Ah, sia tangguang ko? Sia ka anak, mintuo, anu, isteri kan. Itu tu nyo salabiah. Tu berhak manarimo zakat. Ah, kalau lah abih nan dakek, ado je pitih lai. Ah, agiahlah nan agak jauah. Ado je pitih lai, agiah nan jauah, nan jauah bana. Jadi bisa-bisanya takana sajo. Agiah bisa. Yo banyak nan takah itu tingga buat. Yo ado disabuik misalnyo, wah, sudah bacakek, misalnyo bacakek. Kadang-kadang apa itu tu kan? Yo, anu. Gitu. Tapi nan rancak awak zakat tadi, Dah, ado urang nan ahli, eh. Sia di kampuang awak ko? Urang Siak, eh. Ha, tu. Sabab kalau awak ndak ahli tu, partamo, ko ndak tibo di tampek, nan kaduo, ditakuik tu tadi. Dah, awak ndak mangalua nasa je mah, tu kecek setan, kana ko kalua nasa saparuan tu aja lah. Takah tu. Cik ndak picayo, cubo lah kalau urang langsuang. Sadang lah dini, ya, dia tidak. Ado ko dapek pitih sajuta, bisuak, ka den agiah sinan, sinan, sinan. Lah dapek pitih sajuta, dah, agak cek setan dia kan. Oh, ado rencana labiah rancak pado itu tu. Ya. Susah niat tu, niat tu nanti je lah sakali lai kalau dapek pitih sajuta lai. Kata-kata nak. Ya, sabab di masih pernah takasut. Agak cek setan. Itu lah. Ah, tu model. Ya, kito ndak ka babeda gitu lah. Ya, rato-rato takah itu je bisikan setan tadi, cuma baa di awak, ya, ka diikuik atau ka indak. Nah, ya. Jadi, hal tu je jadi nan katigo je terjadi fitnah. Apa cak urang? Cuma dari satu aja zakat yang keluar, tu saparuah aja keluar aja ndak. Kecek banyak kan. Ah, tadi ditinggal urang. Ah, 10 urang lah mancing kenyo. Oh, padia 1000 masih padia 800 kan, kecek 1000 urang. Ah, keluar cakek satunya ya aja. Itu urang limo cakek. Ah, berarti cakek saparuah dikeluar. Sama lah keluar tadi urang. Tapi karena ndak ado urang nan anu tadi, menghadiri waktu zakat tadi, sehingga menjadi fitnah. Nah, jadi zakat ko disunatkan tahu urang banyak dek. Lain sadakah, kalau sadakah rancak disembunyikan, ndak tahu urang lain, awak sorang je tahu tu. Tapi nan zakat ko tahu urang banyak dek. Ah, tujuannyo supayo urang nan ndak mangalua zakat tadi, mangalua zakat tu dek. Ya. Sabab kalau samo-samo urang zakat je awak sado, banyak nan ka tatulak bala bi. Anu apo? Kemarau bila. Ya, banyak fungsi zakat tu untuk kebersamaan kito. Walaupun yang pertama tadi adalah untuk membantu dunsanak kito dalam urusan makan jo minum, kebutuhan sehari-hari. Dan yang terakhir, ada kata Nabi, "Wasaimi fi syahri Ramadan." Puaso di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Kan di tahun-tahun dulu kito lai puaso lah. Cuma baanyo, kadang-kadang ado nan batal puaso e, ado nan batal pahalo puaso e. Kato Nabi, nan batal puaso e indak bagar, tapi nan batal pahalo e ko nan banyak. Atau batal puaso ko, kalau disengajo batal puaso tadi, bara ganti e 2 bulan baturut-turut.